Ika, Ako, Bicol sa Radio DZGB. Ang programang matukar kan mga isyos na nagakaafektar sa kabuhayan kan lambang Bicolano. Inian mataunin linaw sa mga pangyayari sa rehiyon. May pagbakulog sa kapwa Bicolano. Dahilan tasinda, kita, ika, ako, Bicol. Lunyan, uyan sa indong magkakairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda kita ika Ako Bicol. Marhay magiayo, marhay na amiga, ito ang nagimatan pagkabikulana. Ang Ahoy! Sabado, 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 Sabado. makawili-wili, Yan, gara yan sendong amigo sa radyo, Al Armario. ang bulkan Reporting for duty po, digdi sa programa Kanako Bicol. kabagay, ang Bicol Karantahan ko ta. ay maapi. Pero dahil pakitang karantahan ko niyan. Sa orugmahan, Duman po sa samo, asin tarabangan. alibyo, sundugan. Kumusta, kumusta, kumusta? Paros, pirmi ang Bicol Region. yahay. Mga Bicolano, send man kita sa mundo. Sa Indo, ang Inapaabot po ako Bicol. kita. Nin pagsaludo sa Saetuya Gabos na mga Bicolano, Lus maumaya. mga dugong Bicolano. Sisay sa Indo. Yaon, John, negative man. Ayo, Lawrence, nagkapod sa mo si John. Sarong Domingong silid. Anyway, tabi, kumusta dyan sa mga kababayan ta? Posisyon. Naka-hook up man ang Sorsogon. Okay, FM Sorsogon, yan. Sina paring Rex Bulima ang yaon dyan. At mga pag-iriba. Sa daet, yaon man si Jason San Fernando. Sa diba Cam Norte. At saka sa Cam Sur, yaon man si Joey Sarsia. nagkawat Ano, Joey? kita Kumusta? Okay. Tingala tatabi si Congressman Pido Garbin. May activities hindangon yan. Saka si Lowens dyan sa may informasyon si Lowens. Yaon sinda sa bigaa kaya eh. ay luwaya Yaon si Kong yaon sa area. main ka na baya kakawat Okay, anyway. madaya Taon-taon ang tabayan tan mga informasyon dyan. na matan Sa mga activities ka na Bicol. sa kuyang Ahoy! gihay Iningon yan ang Pilipinas, John. kakawat Pilipinas kan mga pila. Ano nga yung pila? di na Yan uso digdi sa Pilipinas. Yung pila, pila, pila. Mapabaksin ka, pila, pila. Kung anong mga pagtiripon, Bulusan. mga benepisyo, pila. Nagapong Pati pagbayad sa APEC, pila. paduman. Ay, ano. Anyway, tabi, inuton ta tabi. Lawrence, taon-taon ka tabi, ano. Yaon na si Kong Pido kaya, inuton ta si Kong Pido. Dahil ko aram ko niya siya sa area kan bigaan ko niyan. Baka may importante mga lakaw si Congressman Pido Garbin. Kong, good morning po, tabi. Yes, good morning, Alan. Tapos na nag-aantabay. BBN DCGV, aram po, naka-hook up na naman kita sa Cam Norte, Aha, Cam Sur, and then Sorsogon. aha. Kasi nadadaw kita sa bilog na Kabikolan. So, I would say, Al, maray na Al daw, Bicolandia. Aha.
Opo, iyaon ka po nganyan sa area kan Bigaa or ibang area? po ako. Baka si Lowen Sangyaon sa bigaan mo niyan. Aha. Si Congressman Pero- Salde. Oo. Sa ngunyan, padagos pagka ang pag-ikot kang mobile clinic Aha. kang ni Senator Risa Ontiveros in partnership with Ako Bicol Party List. Pinagpapasalamat kita dahil sa kada banwan na dinumaninda na kulang na nabibinibisyuhan. Lalong-lalo na so warang access to public health. Aramuan, this is a very good thing because not all of us has access to public health and therefore ining mobile clinic na pinagdadara ni Senator Ontiveros natabang ang Ako Bicol Party List na natawang oportunidad as in access itong mga kababayan kang lalong-lalo na mga kapobrehan wala talagang check-up, walang pampa-CT scan, walang pampa-X-ray, walang pampa-ultrasound. Yan ang rural daw na pag pinagahampang ta sa Ako Bicol office na para mas madeterminar kung ano ang sa indang hilang o kung ano ang extent kan sa indang kahilangan. Iso pangangahipo. Alagad dahil man na-avail kang batang mga katugangan, mga kabarangay, dahil mayo nga ni pambayad and therefore, yan nagkaigwa i-access sa sin oportunidad although dahil nga ni ma-cover ka boss but at the same time, mga nangangaipo talaga kaini matatawan i-access digdi sa mga medical facilities na ini and check-ups na haloy na nindang kinaipuhan. So ngayon, Al, digdi presente sa syudad ng Legazpi, sa Bigaa, 300 na naman ng mga kabarangay ta na makakapag-avail kaining libreng blood chem, libreng ultrasound, libreng CT scan, and X-ray tabian. So, Opo. but this Aha. will be ongoing. Mhm. Maikot din eh. Sipon mo, pirang probinsya. Tulo, Aha. Albay, Kamsuren, Cam Norte. Aha. Nailot na kang nakaaging simana. Duman sa southern part, kan sa tuyang syudad. Sa Legazpi, sa Duman Bangkiruan. Sa Bangkiruhan baga. Aha. Oh. Lagad maduman yan sa Ligaw, o hali na nga ni siguro Ligaw, maduman pa sa Daraga, dyan sa Tabaco, as in paduman man yan sa Naga City, paduman yan sa Labo, Camarines Norte, as in Daet, Camarines Norte. Nakulo na sites natin yan, Al. Na kung sa kulang tabang sa mga kababayan ta. Lalong-lalo na sa mga indigent. O dahing pangbayad sa mga araw kaining medical facilities tabi, Al. Sabi nga ni Kong ni Governor Al Francis Bichara, napapanahon ini dahil apektado nga kita kaning pandemyang COVID, at least dakulaon na bagay ini sa provincial government, sa mga local government units na dahil nakakabuelo sa pagpasyar niya sa mga barangay, at least ining mobile clinic, dakulang katabangan tabi ni Kong sa pagtarabangan manindo. Well, tama ka, Al. Pinaharanita so pang serbisyong salud sa tuyang mga kabarangay that instead of going to the provincial hospitals or district hospitals, pinag-cluster ka na sa nabaga as in naging haranina sa serbisyo. So iba, katarang, hindi kami na-cover. Talagang nakulo na lang request. Alagad, siyempre, for every venue, araw kang sa Bigaa, ako sin cluster dyan, mga northern barangays, 300 lang talaga ang ma-cover kaan dahil limitado man ang kapasidad ng ekipahe sa sarong aldaw sa pagsiservisyo as in limitado man ang mga personnel. Although we commend them and especially the Ako Bicol staff Opo. even on Saturday. Sunday. Sa trabaho yan. Even Sunday. Oo. Sunday baga kan sa Bangkiruan. O even Sunday, Mhm. So talagang sarabay dyan ang mga staff ng Ako Bicol sa pag-ikot para mas mamanihar as in ma-assist ito yung mga medical personnel kondukta kaining mga nasabi na medical services tabihan. Opo. Oho. And anyway, dahil bali nagpipirila sa mga
pasyente dyan para sa pag-observe kan health standard procedure. Pero at least nakulaon na bagay ini. And talking about pila tabi, kung mapasiring kita. Anyway, clear na yan sa mga kababayan na mobile clinic na sa indong serbisyo. Talking about pila, sige ang piri lang yan sa bayadan, sa kuryente tabi. Kung ma-update lang kami kung ano na itong issue ta sa APEC, na garo masyadong naapektaran man sa mga consumers tabi ngunyan. Well, tama ka dyan, Al. Kaso hapon, mismong si Chair de Banadera, the chairman or the chairwoman of the Energy Regulatory Commission, pinag-asiguraro niya kita na magkakaigwa ki pandangog tigdi sa mga reklamo sa APEC, lalong-lalo na biglang pagtaas kang pagsisingil sa kuryente, sa iba na frequent brownouts, fluctuations, itong pipapractice nindang averaging na lang instead of reading the meters, and all other issues such as manlalain pang issue tabi ala mass disconnection. Alagad, siyempre, nagpuon bagay ni Duman sa issue kang pag-uutik kang APEC na kung saan ang saindang representasyon, justification, na nakaaging Mayo as in Hunyo is that the reason ay halos 100% sa pagtaas kan sa indang kuryente is because pinag-source out the 100% of their energy requirements of SM. So yan, so justification. June 22, press statement ninda. Sinunda naman kang June 24 na nagsurat pa sinda sa ibang mga personalidades in politiko na tabangan sila na magkaigwa ki certificate of exemption dahil sa inda na nga rin pinagkuha. Wala sindang choice kundi kuwaon sa indang energy requirement 100% sa WSM. And then in June 26 naman, nag-issue na naman sila kay press statement na ang pinakarason talaga sa paghalangkaw sa indang pagsisingil sa kuryente itong kinuanindaan sa indang energy requirement 100% sa WSM. But it turned out, nagluwas na inigabus kautikan. It's a complete falsehood. And now, nahiling ka na so falsity o itong pag-uutik as in irregularidad sa inyong mga pahayag sa publiko na kung saan pinatubot nila ang mga albayano. So it all started, dumanagpoon, nata mag-uutik as in tapatubo doon ang satuyang mga konsumidores albayano sa sarong utik. And therefore, kita mismo, pinagsoy-soy tayo ni, nakakuha kita dokumento, hali mismo sa WSM, si Presidente kay Richard Nethercutt. And then duman, siguro, it's high time, talagang pasimbagon sinda kung nata pinuuna nila sa utik, asin na pinatubod ninda ang mga albayano consumers. And kaagibat kanal, itong reklamo, ako lang sa pagtaas sa kuryente, kundi urual daw, we experience unscheduled, unannounced power interruptions. Totoo yan. Not only once, minsan doong beses, minsan tulong beses, sarungal daw. We don't deserve that all. Pantuloy itong issue kang pagkukolekta na naman o pagsisingil sa bill na kung saan minsan dahil naman pinagbabasa ang kontador kundi pinagbabase sa average. So, Kaya nga ni al kontador because you have to count. Ang kontador baga, Spanish word is you count. yes. Diba? So, ang ko lang na pwede mag-averaging ang panahon ka total lockdown pero wala man na total lockdown wherein sa indang mga meter reader pwede mag-ikot as in makapagbasa eksakto kumpara talaga ang ang lambang konsumidores. And of course, all others, itong mass disconnection, whether that is valid, sarong barangay, pwede palang disconnectahan mo kuryente samantalang so nagkapirang porsyento, nagbabayad man. Nagbabayad man tultul. So, nagkadarama yung sa iba. And another thing, is a distribution utility. Arog kang APEC as in Aleco cannot contract more than 50% of their energy requirements sa indang power generation affiliates. Patas iyan al. And
Sa diskubrita ng APEC, more than 50% kan sa indang energy requirement permitinda pinagkukuha sa indang power generation affiliate, which is a blatant violations of law. So those are the things na dapat pasimbaguntasin na tanganing magkaigwa kay accountability. Aram mo, it's high time na sa tuyang mga service providers, public utilities, tapos manimbag, magkaigwa kay sense of accountability sa mga konsumidores na padagos na nagbabayad at nag-avail ka sa inang serbisyo. Talagang palpak. Palpak ang supply kang kuryente. Yaon man dyan. Supply kang tubig, Parang gabos na lang na public utilities na. Araw kayo niyang kamugtakan and warang nagiging choice ang sa tuyang mga konsumidores except natanggapon sana sa indang palpak na serbisyo. Somebody has to represent them and voice out their concerns so that we'll keep them honest and accountable by using those regulatory bodies na may saklaw sa inda, araw kang ARC, patungkol din sa APEC. Totoo tabi yan kung grabe na. Grabe naman talaga. Bako nakaraw-karaw yan na bigigibo ninda. Imagine mo, aros durable, 100% ang increase, ano? Grabe. Anyway, tabi kung ang tao naggalaom na sa mga masunod na bulan, siguro may tundag ang pigigibon dong esperso sa nitabi na maprotehiran ang intereses ka sa tuyang mga kababayan. Well, tama ka. This is all for the best interest of our consumers in the province of Albay, in the city of Legazpi. Na kung saan haluin ang nagsuprer kang palpak na serbisyo. We're not saying napapahaliyon ka sila. We're just saying here, na sa serbisyong tama, iyo ang dapat itao sa tuyang mga ciudadanos, mga kaprobinsya. But after all, they are public utilities. And their service is imbued with public interest. Kung imbued that with public interest, and therefore, dapat may pananagutan sila sa tuyang mga kababayan, pako sa ng pag-brownout sa rong aldaw, o tulong beses sa rong aldaw, day sana. Nagkakaraot sa appliances, day sana. Nagtaas 100% sa billing, tapos pinagtakpan si sarong utik, dakulaw na utik, day sana. So, dapat may pananagutan kung ang sa imong trabaho, iyo ang trabaho na magserbisyo sa publiko that is imbued with public interest. Araw kayo ng mga public utilities, service providers such as power and water. Pinialang sa tuyang advocacy mo niyan na natawan ta i due process sa paagi kipagtangog pagsangat kireklamo sa sarong regulatory body na may saklaw sa senda. Okay, very clear tabi yan, Kong. And thank you so much. Mabuhay ka po and ingat permi. Final message mo po sa tuyang mga kababayang Bicolano. Well, sana sa pending na pagdangog kining APEC issue, siguro sa mga konsumidores, sarap ko, ribo-ribo dyan ang mga reklamo. Mag-post ka sa nangani about APEC issue sa imong social media, talagang dudumugon ka kinigatibong comments. And therefore, siguro sabayan nito kami kayo ni. Si Vice Governor Rex Lagman will also utilize the sangguniang panlalawigan. He will participate, sabi niya, to also hear the sentiments of the APEC consumers. So yan po, pagsarabayan tayo ni so that we can get to the bottom of this. Masuy-suy talaga kung ano sa katotohanan. Kung may pananagutan man sinda, sabayan, sarabay kitang mga putan na magkaigwasid ang pananagutan. So, yan mo na. Salamat and marinal daw sa Ilog na Bicol. Ingat po tabi, Kong, and God bless sa imo pong mga activities. Congressman Pido Garbin Jr. po sa tuyang interview niya na pagkaaga. Nagatod sa tuya sa oras na 2 minutos bago mag alas 9. Ilaw ta na si Lawens, para diretso na tabi kita dyan. Makabuelo naman kan iba mo pang hanap buhay dyan. Update kita dyan kay Lawens sa area mismo sa Bigaa. Lawens, kumusta dyan? Yes, salamat tabi partner Al. Maray na aga, maray na aga sa gabos na mga paraan tabay. Location kan DC GB News. Yang digdig tabi partner Al sa Forward Court kan Barangay Bigaa.
na niyaon digdi sa Bigaa Elementary School tabi partner Al. Ini may kinaaraman sa pinagigibungon niyan na libreng laboratory examination sa paagi kan na mobile clinic, mobile health clinic atod ni Senador Risa Ontiveros asin kan na ako Bicol Party List sa panginginot ni Congressman Alfredo Pino Garbin Jr. asin ni Congressman Zaldico. Tangon yan tabi partner Al nagpapadagos ang pagpipirila kan mga beneficiaries na matatawanin siring na serbisyo tabi partner Al. Sa mga oras na ini, nirao naman digdiso mga staff kan na ako Bicol asin an mga manlain-lain pang mga miyembros kan barangay council kan barangay Bigaa tangani nang maghatod nin pagtarabang-tabang tangani na makataonin serbisyo sa mga namamanwaan digdi sa nasambitan ng barangay. Ini palang tabi partner Al, para halo pala niniba ko lang yung mga taga barangay Bigaa. So mga taga ibang barangay pa ini sa Northern Partican Legazpi na matatawan ng siring na serbisyo. At maapot kita lugod dabi di partner Al. Maapot lang kita kung ano ang mensahe kan saro digdi sa mga matatawan ng benepisyo tangani nang maipahatod niya to sa mga kababayan niya to kung gurano yung kagayon na nasambitan ng proyekto. Kung digdi kita sa ano na ini. Ma'am, good morning. Sa DCGB tabi kita, Madam. Lawrence Barcena po. Taga saan ka tabi, Madam? Apo, Opo. Bigaa. Ano tabi pangaran mo, Madam? Antonia Nuevo. Antonia Anyo Nuevo. Okay po, Madam. Maisiyan lang tabi mi, Madam, kung ano ang sa indong mensahe. Ngunya na naghatod mismo digdi si Congressman Alfredo Pino Garbin Jr., boda si Congressman Saldico, asin si Senatora Risa Ontiveros min siring kaining proyekto tabi. Ay dako la pong pasasalamat ining kanay tanin dong tabang digdi sa muya ta nagkaigwa libreng blood camp tapos mga ultrasound. Sa mahal po pagayan. Ako nga ni po muya ako magpa-ultrasound pa para nakaano na po ako sa blood. Kaya dako la pong pasasalamat sa inyo. Nagtabang po kamo digdi sa Bigaa. Opo. Mga gurano daw tabi yan, Madam, kung bako libre yan. Mga gurano daw yung selling mo? Mga 1.5 ata. Imagine mo, 1.5. Ultrasound, mahal na 1.2 man ang ultrasound po. Kaya dako lang tabang. O iyo po, kung wala kay siring kayo ni, poco mas o menos, 3 million yan, no? Dahil kung dahil kang presmil, dahil ka makapa-ultrasound, dahil ka makapa-blood skin. Saan pa pangkabuhay naman. Dako lang pong pasasalamat niyo sa Indo. Nagtaw ka mo kitabang na araw po sa Bigaa. Salamat. Opo, ano po, Madam, ang kung pwede mi pong maihishare sa mga paraan tabay niya to? Gurano yung makakatabang sa imong salud tabi na sa imong pagmati? Kaon. Tabang. Madam, salamat po. Salamat. Salamat, Okay. ma'am. Salamat. Okay, so yan tabi partner Al, ano? Saro sa mga beneficiaries. Sige, inapot na tabi partner Al. Sa imagine palan, kung ining aktibidad na hindi nangyari, digdi sa nasabitan ng lugar, mga sobra 3 mil palan ang kaipuan, ngunyan, libre inidigdi. Titiuson mo na sa nata kung tios ka na ka man maka-avail ka na sa mga ospital kung ay kang pambayad. Correct. Kaya bata ngunyan pati, grabe ang pagtios. Ibaga. Kaya digdiyo talaga, siguran digdinim pasasalamat, ang ako Bicol Party List, pati sa Senadora Risa Ontiveros, may kinaraman sa aktibidad na ni PB digdi partner Al. Okay, so yan tabi partner Al, ano, tapi nag-aantabayan may ni digdi. Senadora, wala pa man dyan. Daiman daw tabi partner Al, so Dahil makabot. magayon bagang staff nataulay ta. Hindi makabot si Senadora. Hindi makakabot. Dahil daw makakaabot ta may mga prior appointments man daw. Sayang ano. Sayang. So mangkiruan niya on duman. Kana sa Senadora. pagkaran niya ang duman. Oh. Yaw mas mga magagayon na taga ako Bicol. Oo. Yaw na si Sally, dai pa. Yaw Yaw na digdi. ito. At abono nito dyan. Red Jair. Si Rochelle, yaw dyan. Yaon. O 400 slots na sabi ni Congressman Pido Palan. 400 slots pala yan Lawrence. Mas dakol-dakol. Hali sa iba-ibang barangay. Oo. Dahil man kaya maakomodar kung mapabilohon iyan ta imagine mo ang crowd kan dyan. Correct. Bata Pero- pigisyuhan na nga ni kan social distancing. Dahil man partner Al, digdi kon may magbisita digdi, kung sug mga gusto magre-reparo, ang implementasyon digdi,
talagang nakadistancing digdi sa barangay Bigaa. Nakadistancing, dahil nang digdi nag-uumol-umol, ang pila digdi, mga 1 meter ang distance, tapos yung mga nyaraang digdi, nagpaka-face mask good at nagpaka-face shield. Dahil man digdi nin problema, kung mailing digdikan mga pinagsasabi baga mga baser, maray man digdi ang implementasyon kan minimum health protocols. As in, kung matatandaan baga tabi Partner Al, ipinagaputa kayan si Director Anthony Nuida kan Department of Interior and Local Government, IATF Bicol, na ang mga siring kining aktibidad considered ining essential, kung kaya day man dapat daw ini ipagbawal. Pag nagigibo ka kayang karahayan, Lawrence, nakula na insecure. Permina, Normal yan. Mga Oo. basher na yan. Ano? Okay, anyway. Ayos pa lang yan. Ayos man. ayos. Okay? Roger, so yan tabi Partner Al, tamatig di banda si Direk sa lugar na ini. Makapi naman ka mo? Siguro siya naman na mapakape. Bago ako magtapos, lumigdi ka ta. Ay ba man ako? Aha. May distansya sa na kita. Roger. Tama ka ma-issue ang kita sa Facebook social distancing. Okay, sige. Thank you so much, Lawrence. Roger, so yan tabi Partner Al ang mga dagdag pag-istorya. Buyat ako ta interview ni so staff si Madam Reza. Dahil manda siya pwede. Si Madam. Si Madam Angelic pala nini. Oo, kami bidana sa na personal. Aha. Oo. Iya. May kaiba ka dyan? May kaiba ka? Siya man sana. Siya man sana. Di kang kaiba. Sulo kang nagpasirin dyan. Iyo. Yan dyan to para naman kita naman sa bulod. Roger. Wala ka na? Okay. Aha. Sige. Roger, so yan tabi Partner Al ang mga dagdag pag-istorya. Live big day sa barangay Bigaa, Legazpi City. Ako po, si LBB. Thank you so much, Lawrence. Ayan, si Lawrence dyan po sa area kan Bigaa. Activity pa yan ka ko Bicol sa ni Senador Risa Monteveros. Ay, may mga texting din, may upload pati sa mga barkada ta. Taon-taon tabi, babalikan ta yan. Saka issue kan pila-pila. Sa pagbabalikan na programa. Ano oras tango yan? Alas 9:06 na. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba?
ACES, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/Albay Computer. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Pompiang 9 na. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nangapudan si Albay 2D Representative Joey Sarte Salceda na ipasara ang propestong Taal Eruption Recovery, Rehabilitation and Adaption o TERAAC kasunod kan pag-alburuto kan Bulkan Taal. Kamauotan ka na sabing bil na makabilog nin sarong panghaluyan na socio-economic reconstruction na program para sa mga komunidad na naapektaran kan pag-alburuto kan Taal. Sa iyang sinabi na tanganing magkaigwan in development sa luwas kan danger zone sa paagi kan pagbugtakan infrastructure support, economic incentives as in policy direction. Ibinasa ni Salceda ang TERAAC sa ginubatan Kamaliga, Daraga, Legazpi o Gikadale Economic Township sa Albay. Gikadale Economic Township sa Albay. Siring mas sinabi ni Salceda na posibleng sa masunod na administrasyon na makakapagpautob kay ni in kaso maging lay and bill. Yan ang pangalas 9 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Okay. Abante kita digdi sa programa. Alas 9:14 na. Oy, may mga text, may mga upload na sa mga barkada ta. Kundi kasubago dahil ta na akamuday tulos ta sa salang si Congressman Pido. Bata si Pading Santi pala, no? Si Pading Santi Aranya. Professor Santi Aranya.
Ugmahon ako pag ansa ko yung mga kababata, ang mga barkada ko, yun nahihiling kong mga professionals na, mga matagumpay sa buhay. Ugmahon ako kaya yun. Pero may mga tao daw na abo mahiling ang mga barkada, nag-asinso, adi. Nag-asinso ka, ano ini, papakaraotong ka. Ako ugmahon ako, ini si Professor Santi Aranya, yun. Grabe ang pinagsamahan mi kayo ni, mga teenager pa kami. Kaya proud ako pag nahiling ko Pading Santi, Professor Santi Aranya. Best friends ko kayo itong mga aki pa kami yun. Nagasiparing Bay. Kansa. Kaso mga Greek. Latuna. Mga pag-iriba taga ito. Anyway, sabi ni Pading Santi, ni Professor Santi, good morning Pading Al. Pwede tabi apot kay Kong Pido. Dahil ngunya na pandemic, ang mga eskwelahan nag-adaptar kan online blended learning. Pero pirmi wara kuryente. Ang mga estudyante nagsasapar ki emotional and psychological stress dahil sa pirming brownout. Kaya ang mga aki nagkakaproblema sa paghabol kan deadline. Pwede ba kasuhan ang APEC, child abuse, dahil sa grabing apekto kang brownout? Alido tabi pa diyan sa imong hapot. Ano? Ano daw? Ano? Depende kayo sa iyan sa mga abogado kung pwede kasuhan ang APEC child abuse. Child abuse niyo John. Yung baga, tapang abuso man nga sa mga aki ini. Mga module baga. Ang totoo talaga, ang mga aki ngunyan, kung maluya-luyaan pag-isip, may stress talaga John. Imagine mo bigo para kurulong sa arong, bawal magluwas, kaya mga aki ngunyan pa, mga malungsiyo na John, sige sana ang kurulong sa harong. Ang mga mata baga, sige na sana ang murat-muat, mga madali ang magka-diferensyan mata. Imagine mo John, sige sana ang turutok sa cellphone, sige sana ang turutok sa mga gadgets na magkulugon bagan, anong apod ka John? Radiation iyan. Radiation iyan sa mata. Kaya pag nanganaan ka bagang kahiling sa cellphone. Pero man ako John, kahiling. Kung importante siya na talaga. Yun na, tama ni tabi pa ding santing obserbasyon mo. Kung pwede kasuhan man agad ng APEC, ano? Sige. Servisyo ka na APEC, adi. Bata, kung Pido baga, nagmamakulog sa mga consumers, hindi pa para komentaryo ang pa dyan sa social media. Tama. Sabi baga ni Kong Kasubago, mag-post ka sana ngaya tungkol sa APEC. Hindi ngayon mga comment. Totoo baga, so ipamang kaya, kari baga sa mga matibayon man, sabi ka para komentaryohan, so nagmamakulog nga ni sa mga komentaryo nindo sa mga politiko na dahil na nagmakulog sa consumers. O sisi ang nagdarakan APEC digdi. Agad daw. Sisi ang nagdarakan APEC digdi. Naroon man nindo. At mga panahon baga, imbis na ibang grupo, pigpo-promote cooperative to cooperative. Paman na politiko, pig-promote privatization. Imagine mo, anong gana baga sa anong apod ka to? Baka man ito yun. Agar pig-survey lang pulso kan mga consumers. Kung pabor ka sa privatization o sa cooperative to cooperative. O ang luminos baga privatization ta. Pinarakal, butante. Sala man kan mga consumers na iba ta nagpabakal. Mangurano man ito. Katos man ito, ade. Pagbuto tabaga kung sa kapabor, C2C o ano ito? Acronym baga ito? Basta naramdaman ko. Sisi na mga politiko. Karaka to digday. O ngunyan, hay na. Mga politiko. Wala na baga. Pati subakran dalig na wala na noy. Jail. Sabi kanina ito na wala sa background ko. Ngalo sa computer.
Ida, big brown out na eh. Halo sa computer. Ang lay manggayod ka puro baile. Pirmi akong nagmamati tabi. Kaya ito pa ding sante. Isa na ta aram na ni kong pido. Ano ang giribuhon inda kayan? Taganoy. Halo. Pirmi akong nagmamati tabi sa iyo barkada. Aha. Si Angel. Si Angel na Torregosa. Si Katsupoy. Si Katsupoy ito. Katsupoy na gwapo. Kira ka. Barkada na ni Angel ito. Si Katsupoy. Ano na Katsupoy? Kumusta na kita dyan? Sir Al. Nakita na kita. Mas gwapo ka sa kuya. Pandua lang ako sa imo. Barkada. Para hula mo man ako. Dahil magkita kaan. Hulang yan. Anyway, salamat. Dahil, ayan. Ta pig-reset tabi so background minig. Yo yan, si kung pido kaya, igpa para komentaryoan man ka, diba? Para komentaryoan nito, nagtatabang na nga ni na mapurtihiran kitang mga consumers. Kuyawon nindo, so mga politiko na pinabayaan na kitang unyan, ansaro, kayto, para promote ninda so privatization, so APEC, pagkapot, akan management kan kuryente ng Salbay. Yung unyan, ano nangyari sa to? Ano nangyari sa to? Imagine mo yan, aros duro-duroble an wanta, anbilta sa kuryente. Dapat tabangan ta si Kung Pido kan sayang pigigibo para tumultol ang APEC management. Sendang sistema dyan. Sige, mabagas unigar kan APEC. So, talyado bagas bigataram ni Kung Pido. Dokumentado. Kaya, booking na nag-utik. So, APEC. Sige man, ang didepensa kan APEC. Sama ninda yan. Natural na. Pag nabubuking baga, madipinsa pa. Booking naman. Pa. Kulo nindo tayo, rakman sa muya mga consumer. Amak ang suldo mi baga. Pangbayad na sa nasendo. Ang suldo mi. Ano man ang suldo mi? Yun ta, ano na ko lang suldo? Diba? Karawala dyan. Jun, nagpabaksin ka na? Kuriya ko sendo, kasudma. Nagpabaksin ako dyan, ta. Iyo man sana, nagkarbar ako duman sa LC3 baga. Puminila naman ako dyan. Nagduman ako mga alas 7. Ako, baloon ko daw pila. Gusto ko talaga, tigtuyo ko dyan para ma-experience ko kung ano ang mamatian kan mga ordinaryong tao, kan mga nasa laylayan. Tinagaan ko talaga dyan. Baloon ko daw niya ako kung gurano, kalanit ang magpila. Kung gurano, katanglay ang pagpila. Kaning namamatian ta dyon, na mga taga-media, tutunay na namamatian kan mga ordinaryong tao dyan sa barangay. Imagine mo dyon, alas 5 pa sa nadaa, dakulo na sa nakapila duman. Kaya nag-abot ako mga alas 7. Kapag mga ko alas 7 niya, kalamang niya ako, mainot ako sa balong ko talaga dyon. Unaon mo dyon, ang crowd duman sa compound kan LC3, garing na baga so alas na nagbarando yan alas. Dupila dyon, garing nagbarando yan alas, nakakurikot. Asiring duman sa may motorpool, sa may dating Cusinar building. Surusuan na. Naman social distancing dyon. Ito nga bawal ang surusuan. Tubod-tubod yun. Kasod ba gari na dyan ko yan? Gari na ano mo masabutan? Sobra pa sa tupada yun. Ikaw para higpitan sa tupada. Tuburo lang yun.
Pero susurusuan sa pagpabaksin, ayos lang. Imagine mo yun. Anong oras ako nabakunahan? Nagpila ako alas 7. Alas 5 hapon. Oh, pirang oras? 10 oras. So yan yun. 10 oras bago ako nabakuna. Bakuna na ako. Binalo ko talaga. No? Binalo ko. Nagdalaga na yan. Kaya ngalo. Imagine mo dyan yan. Kaya ako nangudto dyan. Kaya man naman kibakalang kipangudtuan. Maray sa ibang order. Kanso. Kaman ang background na makapaya. Imagine yun. Nangudto ako. Lugaw. Taigwa man kipig distribute na lugaw. Salamat palang tabi duman sa mga amigo ta dyan. So nag-distribute kan lugaw. Natawan man ako dyan kilugaw. Pinagrepisyon ko talaga dyan. Araw mapagkaudto. Ako to man pagkapangudto baga. Maanap ka. Ay ngaluan. Kaya ako dyan kinabibiri ka. Tamainiton pati kasudma. Iwo ko may nadara sa bag na so kaputi baga. Panig ko naman dyan sa gilid. Ibinanig ko dyan. Taday naman nag-iiro sa pila. Kinaorong ko lang so nasundan ko. Yan ko amigo. Ako sa gilid. Kaya ko na yung pagpasingitan ining yung nga. Di ba? Ayos man itong nasundan ko. Nagkaturog ako dyan. Nagkaturog ako naman sa pakakaong kong lugaw. Baso-basong lugaw. Naturogan ko kay mga 20 minutos kayo dyan. Pag mata ko dyan, panig ako kay kapote. Sa gilid. May gate kan C3. Pag mata ko dyan, yung mangyari sa pila. Yung mangyari sa pila. Naon mong sakripisyo ang kantawo. O yan tabian, buhay ta sa Pilipinas. Buhay kan Pilipinas. O buhay kan mga Pilipinong nasa laylayan, para sa mga espesyal na tao ta, ipasiringit yun. Ipasiringit baga dyan. Kamta na yan. Adiskarte dyan. Para ako talaga, tinuyo ko dyan. Tangani mag-experiensya ko. Naunaon mo yan. 10 oras akong pila dyan sa pagpabaksin. At least nabaksinan ako dyan. Hala talaga kan second dose. Action. Parang dito. Ay, man ako namatian dyan. Ang point na digde, yan ang sakripisyo kan mga ordinaryong tao. Unaon mo yan, 10 oras kakipila. Buso, maringan, hindi man akong kadong lakaw kasudma. Sakripisyon ko talaga dyan. Ano niya akong mamatian ko personal. Anyway, salamat tabi naman sa mga nag-assist. Yan man so pag-assist kan mga mga PSO, mga may gusto ng mga PSO. Si Rolly Esguerra, nailing ko naman. Andy, na Marbella. Isman, mga staff naman sa Laog, mga may gusto man. Alam mo yun malang proseso. Mapila ka ki pirang oras. Pagkalaog mo naman sa waiting area, mapil up ka ki form, napikapan. Magdara ka na ki bullpen. Pila ka, dara ka na ki bullpen. May papilapan duman, check mo kung may ilang ka. Tapos, pagka fill up mo, allowed ka na. Screen na duman. Ano screening? Mga 4 gayod. 4 na screening dyan. Check ka kung may hilang ka. Kaning naaraman kang doktor kung ano. Tataw sa imong pulong kuning kaso. Pero priority man sa mga senior citizens. Priority ninda. Sagkod na nakaabot ako dyan duman sa vaccine area, alas 5 hapon. Alas 5 hapon dyan. Nakauli ako, 5:30. Tama, bago ka i-release, mapahingalo ka. Duman, may brief pa. Okay man, ay, ako dyan. Normal naman so pagpati ko. Kaya, depende man kayo, depende sa immune system mo. Ika dyan na. Kaya mo yan.
iba kita sa lalakawan. Ay, mas kaplusong ka. Pero tinugon agad ako John. Tinugon agad ka itong briefing dumago kami rinilis. Amo kasi nga nagdan mga cat. Hindi nga para inom digdi. Nagkalag ako John. Para inom man duman. Gustado ko man sa pando. Tinugon agad kami John. Pero baka man ako sugraming ino. Kasyat man baga John. Tinugon ako John. Tinugon kami. Ngayon, sir, ma'am, dapat ngaya, paingaluan nito, 5 days lamang. Yan ko dyan, Friday, yan, Sunday. Webes, pwede na. Yun, Webes, pwede na naman. Nakita dyan nagkakampangan. Namimiss sa takana. Webes, pwede na naman kita. Ay, naka. O yan tabi, apik, istorya ko lang sa experience ko. Kaya kung mapirila ka mo dyan sa LC3, munyang kayo di gwapa, kada pag-abot ba kan vaccine, sabi ni Tina, kaya mag-preparar na ka mo. Magbalo na ka mo kay anong mababalo nindota. 10 oras, noy, Arvin and Richard. 10 oras ang pila. Yan ang buhay ta sa Pinas. Maski anong serbisyo, pila. Ay, nako. Sige, anyway, tabi, ako Bicol. Yan, permis sa pag-suporta. Salamat, tabi. Sa Indoman na suporta. Nag-upload ako sa BHF. Ini. Gawin siguro. Anyway, tabi, yun na yan. May mga habol pa digdi. Yan na nagko-komentaryo kay Kong Pido. Orag man sa magtabil sa Facebook. Patarama sa radyo ta dahil makalantad. Tama iyan na pikibo ni Kong Pido para pakarayon man lamang kan apek ang serbisyo nitang lapa. Sabi kaning reaksyon yan, sa apek tabi, pasensya na. Basa tangan tabi, so, reaksyon, kan sa tuyang katagaan tabay, Oy, 9:30 na! Aram na kita ta. Yan natabi si News Manager Mardila at saka si Father Momoy tabi sa masunod na programa. Pangarang ko Bicol, sa Congressman Saldico at saka Congressman Pido Garbin, mga taga Bicol. Ako pa sa indong amigo sa radyo, Al Armario. Thank you. Bye-bye. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan ta sinda, kita, ika, ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon Mabalos. Ako Bicol. Agum, puto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kay Manok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa Aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang piga-alata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public